Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kita akan mengunboxing kado yaitu dari ulang tahun adikku Fatih. Oke, kita mulai dari sekarang. Cekidot. 3. Ini dia guys kado-kadonya yaitu ulang tahun adikku Fatih. Oke, kita akan mengunboxing kado. Cekidot. Yuk. Oke, yang ini. Wow, ternyata ini isinya. Tar dulu guys ya. Wah, isinya mobil-mobilan ambulan guys. Nih, kita lihat ya tuh gambarnya gengs. Oke, kita masukin ke sampah. Nah, ini apa ya? Kita buka ya. Oh, ternyata peralatan buat mandi. Ada odol dan ini sikat gigi, terus ada sabun. Terus kita masukin lagi ke sini. Ini di sini. Yang ini. Yang ini yang gede. Ayam yang gede. Oke, kita akan membuka ini. Wah, ternyata ini juga sama guys, peralatan sabun mandi, pasta gigi. Ya. Ayah, Pak simpan ya. Simpan. Si kakak mau. Ini ya guys. Ya apa sih? Nah, ini apa ya? Kita mari lihat. Wah, ternyata ini sabun clean buat nyuci guys. Sama iya sampah. Oke, kita akan membuka yang ini. Mari kita lihat yang punya adikku guys. Ini apa ya? Buka. Oh, ini kayaknya krayon. Krayon. Oh, ternyata ini guys buat semprot air. Oh. Oh, ini guys ternyata pistol air. Oke, kita kesiniin. Kita buka yang ini. Aku nggak bisa iya. Sana situ. Ari Pati mana Pati? Tadi dia sama juga. Oh iya. Apa itu ya? Apa ya? Buka. Wah, ternyata ini ada makanan. Gak tahu makanan apa bukan ya. Kita lihat. Ternyata beneran makanan. Ada Poki, mobil. Susu milik di mobil dan ini celana baju mobil. Wah, ternyata itu mobil isinya guys. Mari kita kesiniin. Wah, ternyata ini mobil bisa diisi air guys. Iya sampah. Kita buka yang ini. Ini apa ya? Nggak bisa. Wah, ternyata kacamata guys. Wah, Pakai kan? kacamata. Pakai kasih pakai. Pakai deh. Coba pakai. Aku adit. Bagus buat ke pantai guys. Oh, ini ternyata celengan warna biru. Iya, nggak bisa. Ini mana
Tuh, ternyata celengan ada gambar tayo, guys. Tayo itu malah tayo. Tuh, tayo, guys. Tuh, tayo katanya. Gunting lah. Tuh, celengan tayo. Oke, kita simpan. Iya dulu. Iya. Iya dulu. Oke, ini apa ya isinya? Gede banget. Wah, ternyata ini. Wah, ternyata apa ya? Iya. Ini kayaknya. Nah, kita lihat. Oh, botol buat minum air. Buat botol minum air, guys. Oke, kita simpan. Ini dulu. Ini dulu, di kopi ini mah. Yang mana? Nah, ternyata ini motor cross, guys. Banget, motor cross. Ada buat bisa ganti ban, guys. Oke, kita masukin ke air. Oh, oke, kita buka yang ini. Wah, ini. Itu, guys. Oh, Besar air. air lagi, tapi ini gede, guys, besar. Nah, bagus sekali ya, guys ya. Kita akan kesini. Wah, ternyata ini juga celengan, guys, sama. Ini Doraemon kesukaan adikku, guys. Doraemon. Kita buka yang ini. AA dek. Nah, apa? Wah, ternyata ini apa ya di dalamnya? Wah, ternyata motor. Baju sama motor. Baju sama Gede. celana motor cross gambarnya. Kita simpan. Nah, ini terakhir. Kalau sudah ini ada lagi ya, guys ya. Kita lanjut part 2. Wah, ternyata ini mah kue, guys.